Baŋ niriba tuŋ luri ŋmani naa ka tum maŋ luluri sanli. Liɣi pii piɛm bɛ wula kuri gungona paɣa bia tɔŋ ku lan ʒe. Jɛjɛŋgbariba ŋun dɔɣi Yakubu yuli n-nyɛ bɛn tobi chirigi paɣisa dabiya. Yakuba zuɣu naba bilaayi. Baŋ niriba tuŋ luri ŋmani naa ka tum maŋ luluri sanli. Di ŋmani ni luɣiri so shɛŋ paɣisa dabi gungona paɣa bia naɣ biɛɣu. Yakuba zuɣu naa buri n-kpi n-nya nini, n-kpi n-nya nini ku kali beri saɣ yɛli paɣ bia naɣ biɛɣu. Yakuba zuɣu naa buri yɛlimaŋli naaya ka guui yɛlimaŋ darili ŋun ti kpuɣi ti saanu ŋun mali yɛlimaŋli gungona paɣ bia naɣ biɛɣu. Yakuba zuɣu naa buru sanni n-chɛma ku ŋmani kpiɔŋ lan ŋuni. Yakuba zuɣu naa buru ŋun bi biri sabi n-ku chirigi beri gungona paɣ bia naɣ biɛɣu. O daɣ naa noli yɛli o paɣ baaŋa ni o ŋmɛm ban kandi m-boli ban vum la na yindoo. N-ŋɔnya kparikpari da bɛ yaɣu, a wani di kparikpari da buɣulana. So kuri nyɛli kɔrigu ku suhu da buɣulana, buɣulanu ka n chɛli yiŋa. Na bala na zaŋ mi gili biŋ ni ŋa nuzaani ka ti chaŋ na n-chamba. Na yina chani ka buɣili baɣa bilaayi. Abulaŋ no n-yɛli ni paɣa paɣisi dabiya ni soli wumdi yɛla o ku tooi yɛli. Di pa baŋ vum laa na yindoo, na ŋun mi yina chani tobu naaziri zuɣu tabili zuɣu nyɛli naɣila na yindoo. Yaŋ no yɛli n dadun ni o piɛbi mi bani ka ti chaŋ gungona paɣa bia tobu n yɛli ka ti pua a mi piɛbi yo ka ti beli nuzaa paɣa bia tobu n yɛli yaa bani biɛli biɛli be nuuni di sola di naaya nyɔfuli ŋmaara n dolo ti biri waayo ku ti baa zali ni luɣ nyɛmi ti n chɛnje n shɛba bi na fandugu dagbama yɛli tuŋ nyɔ pam nyɛm ka dori diri tuŋ puuni nɛma n ŋɔnya bin kpi yɛli n ku ti bia amaŋdi n somoya a yɛbi daa ni li yɛli ni ŋɔnya ni o guli yin ka ti beli saɣ yɛli paɣa bia naɣ biɛɣu. Kuru ku chaŋ kuluwa ni nir nu mabiya zuɣu zakali n daa gbiri mi mi niya na yini kpakpaŋ tam puli maa va daŋ tooni ka ʒe suma kɔŋ duushee bi ba yuri naa buru ti ni pakura kum ku nyuri yɛli laami bi yɛla sam gbaɣarim baa yiɣi biya ti salima ni luɣuri so shɛli paɣasa dabidi yɛli paɣa bia bawuna. Yɛli paɣa bia shani. Maanu zuunyo deri kpani kpatin yɛm sa zuu naɣ biɛɣu ŋmanya ŋun kuri ka chɛn deri shɛba liŋ ti ba ŋun maa bayili yɛlli zuɣu burisi n gbɔŋ kpalin namni di lu pakura kum ku nyuri yɛl o wa yɛlli ka di chɛri ba pa baye saɣ yɛli paɣa bia naɣ biɛɣu wa. shɛba zuɣu naɣibutu gungona paɣa bia wa ka di chaŋ ba ba ye naɣ yɛli paɣa bia naɣ bimbiɛɣu